Wi nuh know if she a have sex already, yuh know. But di way him hug her up and how she a swing her likkle bag and she dress up and a gwaan, and mi a seh, "Jesus Christ, look yah. Look yah." When mi see it, mi a seh, "Jah know, star." Well, wi know yuh have some wicked parents still, yuh know, Melz. Wi know yuh have some wicked parents. Wi know dat seh yuh have some wicked parents. Wi know seh yuh have some wicked parents. But let's give her parents di benefit of di doubt. Let's seh her child, her mother allow her up fi seh, "Alright, gwaan a yuh cousin." Cause memba again, yuh know, people, too much yard nuh good fi pickney. Too much yard nuh good. And when I seh too much yard, when a child has too many places to go and sleep, it's not good. When a child has one home, whereas that is her place of safety, that is her everything, where she haffi come back, she is better grown than a child who just run gone a east, run gone a west, run gone a north, run gone a south. She can just tell her parents seh, oh, she a go a her father. Cause sometime di father and di mother nuh chat. Not even a text. Mi can tell yuh dis, mi know dis first hand. Not even a text. Di mother and di father nuh share. So, di likkle girl or di likkle bwoy manipulate both parents because they know that they don't speak. So if di child seh, "Mi a go a mi father, mommy," she nah call di father and seh, she nuh down deh, she not doing it. And den nuff a wi as parents still a act like dem pickney a 2 and 3, and dem cyaan text, and dem nah no sense. Memba seh pickney weh a 6 year old a tek bus go a school a morning time. 6 year old a tek bus because di mother haffi go a school, a work, and di mother work way over one part and di pickney work a one part. So di mother go seh, "Mama run a risk," because she cannot even afford fi pay a taxi. So she haffi put di child pon a bus fi go a school and hope seh she tek back a bus come home. So nuff a dem pickney ya, when yuh leave dem fi go seh mama and go a school, dem have clothes inna dem bag. Memba nuff a di school dem weh a all girl school, dem a carry panty inna bag. Dem nah wear no panty go a school, or when dem wear dem panty go a school, dem a tek. Memba nuff a dem yute ya send dem own self go a school, yuh know. Nuff a dem yute ya send demself go a school because di mother so lock up inna different, different things and a do all kinda things, yuh know. And nuff good mother ya have and nuff good father, yuh know, but dem nuh know di pickney a gwaan wid, yuh know. Not even time dem haffi go a di school, yuh know, because dem cyaan lose di work. Alright. Yuh know wah di wickedest thing mi see? Peely a graduate di other day. Yuh know much children down a dat graduation when dem name call, nobody nuh rail fi dem. Not even a auntie nuh deh a di graduation. Not even a auntie. Latoya Bailey! Hey, and bare people a scream cause yuh know yuh haffi gwaan over yuh pickney. And when time Trisha Campbell come up, when Trisha Campbell go, some a man dem seh, "Trisha Campbell," di whole place quiet, nobody nah clap fi her. Or nobody nah clap fi di yute deh. Memba mi see dis di one day when Peely a graduate. So di school fee pay, but everybody too busy fi come a di graduation fi come see one a di best day a dis child ya life. So weh di encouragement deh fi da likkle yute ya? 11 year old, not even 12 yet, yuh know, 11 year old. So if a 11 year old deh at a graduation by demself, if a 11 year old deh at a graduation by demself, yuh nuh see seh a dem waan go a school. Yuh know how much drive and how much perseverance dem haffi have fi graduate? So a just dem ting ya mi a show unu seh a tek place bout ya. Nuff a di father dem, wi nuh know which part dem deh. Or some father run off and cyaan even get a chance fi come. So anybody weh run off, wi haffi see wid dem, because dem try fi, dem gone fi go and get a better life. So wi haffi see wid dat part deh. But one to di one dem weh deh ya, weh yuh a tell mi seh yuh a go graduate, your daughter or your son a go graduate, and yuh cyaan tell your boss seh yuh a beg him di day and yuh wi work double tomorrow or di next day. But yuh haffi deh a yuh youth graduation. Mi nuh business weh no boss waan seh still, yuh know. But mi haffi deh deh. Mi understand di struggle, but trust mi, wi done a sacrifice already fi di youth graduate. So mek wi go see di graduation. Wi haffi deh deh. If a even mi alone gone scream out mi lungs, I wanna seh, yuh know what is a support when a youth have support? When a youth have support, yuh know, man. One a di hardest thing. And when a man or a real father or a real mother cyaan get fi go support him youth, dat shit hurt. Dat's why mi a tell nuff a unu man weh a bad man, don't go a no jail. Better unu change unu life certain way and go a some different part, go do some different thing, because mi know all bad man love dem youth. All bad man love dem youth. And yuh love when yuh youth smile, yuh love when yuh youth happy, and every man want dem youth pass di worst. Every good man want him youth pass di worst. But if yuh deh a prison, yuh cyaan help yuh youth. If yuh go a jail, yuh cyaan help yuh youth. If yuh sick, yuh cyaan help di youth. All a man weh have all 15 pickney. How yuh a go go a 15 graduation? Yuh cyaan go a 15 graduation. So wi haffi think again. Cause memba seh wi as man again, wi think wid wi hood. And a seh, a want fi a my baby mother dat. A want fi a my baby mother dat. And yuh a point how much baby mother yuh have. Seen? And when yuh go so bam, and one a di youth dem go so bam and want di big encyclopedia, yuh cyaan buy dat. One a yuh youth book all fi 10 grand, and yuh cyaan, yuh don't even know which part fi go get 10 grand from. Memba seh again, dat show when COVID and di place lock down and di youth dem a do online class. But nuff a wi still nuh see weh gwaan. Nuff a wi still did dying fi di place open fi wi come out, come put on wi clothes weh wi did buy long time pon Shein, and weh wi did buy pon Alibaba, and weh wi did buy from, get from Amazon, and weh wi did get from half a dis and half a dis. So most a who did lock down, a clothes dem bloodclaat come out back and a put on. Dying fi put on clothes. Dem nuh learn nothing. Nothing dem nuh learn. Dem nuh learn how dem man weh dem live wid watch dem. Dem nuh learn di man movement. Dem nuh see di man deh inna di house wid dem 2 bloodclaat year. And dem nuh learn seh, yuh know seh di man nuh like dat, or him sleep dat way deh, or whatever. Nuff a di man dem nuh learn neither. Cause unu inna di house lock up, yuh know. Memba seh all yuh doing is looking at di same person every day. Cause yuh and dem live, eat and sleep, shit, everything. All him can do a go out a di gate, go look, him cyaan even go out deh. So yuh and him lock up and yuh dying because guess what? Him did so busy into di street, dat's di one time him deh home. Yuh just realize seh yuh never like him like dat. Because yuh see, true yuh nah see him often. True yuh nah see him often. All of a sudden yuh a look pon him and a seh, but him head big, eh? Mi never know seh him head big. Watch him face. Him nose big, eh? And yuh start find all type a fault. Because guess what? Dis man was there as di financial base of di relationship. Yuh nuh like him fi di sex, yuh nuh like him fi looks, yuh like him for finances. Because a him keep di lights on, him mek di water nuh cut off, him mek di bills dem pay, him mek everything happen. But yuh nuh really like him. Yuh nuh like him. Just like how some man see him woman and him a seh, den a so dat gyal a belly did big. But hold on deh. But she nuh bathe today. A so her mouth did smell. A so she, when she a sleep, she sleep bad. Eh? A so she did, a so her heel back did stay. But dat gyal a nah tek care a herself. And a so it cause a bag a contention. Why yuh think seh so much divorce gwaan? Why yuh think seh so much divorce gwaan? And so much fight gwaan? Memba, bare fight gwaan. Bare fight. Because di man and di woman realize seh dem never compatible at all. And wi lock down and wi haffi a deal wid one another. Nuff people never did understand seh a so dem did toxic until dem bloodclaat did lock down. Cause nuff, majority a who did lock down never lock down by demself. And who did lock down, who like if somebody did single and lock down, dem learn fi love demself more. So dem people deh don't even waan go inna no relationship wid nobody. Dem people deh don't even waan go inna no relationship wid nobody. Because dem learn fi stay by demself so much. Memba seh dat same lockdown deh mek some gyal breed. And breed fi somebody weh dem know seh dem never see, dem a look pon inna million years. But just through loneliness, dem tek in somebody. And when dem tek in somebody, dem tek in a big bag a crosses. Jesus Christ. Dem tek in a crosses, man. And all now, COVID just done last year good. And dem have a 2-year-old going on 3 now. Because dem tek up a toxic crosses weh dem never, just because dem was afraid to stay by demself. Dem tek up a crosses. Same way like some man tek up a gyal, cause him a seh, "Yo, God know mi a man, mi cyaan, mi haffi have a gyal inna mi bed. Mi cyaan just inna dat nice apartment yah so." And di man tek up a gyal. And when him tek up di gyal, him a realize seh di gyal nasty, di gyal nuh like bathe, di gyal cyaan cook, di gyal just deh pon her phone, di gyal just do everything. And just a show. And di man a seh, "Jah know, star, a wah dis mi tek up inna mi house, man? Di gyal nah wash mi clothes. Yo, look how much clothes inna da basket deh. Yo, look how di gyal nah do nothing in yah. And she deh pon her phone inna everybody mix up. What Spice? Mi hate di bloodclaat gyal Spice, yuh see. Watch one Jada Kingdom. Jada Kingdom nuh look good. She a tek coke. Jada Kingdom coke out. Watch Chinil Muir, her body flat. And di gyal just have every problem fi see bout everybody, and she nah look inna di mirror and look pon herself. Seh her man a seh she nuh brush her teeth. 3 day now. And him a smell a funky smell, and di gyal nah go inna di bathroom, and all warm water deh inna di bathroom, and di gyal nah go in deh go bathe. Di gyal nah go in deh go bathe, and she lay down, and when yuh look pon her foot black, and di man a seh, "What kinda black? How di gyal a black up mi sheet, Jesus Christ." And bawl. Di man dying fi place open. So when dem seh a time fi go, di place a go lock down 6 o'clock, di man come in 5 minutes to 6 or 1 minute to 6. Di man nah stay in deh as di place open. Di man come like is a escape route him get. And seh, "Mi haffi dig off." Di man gone smoke and drink and do everything. Cause di man cyaan believe a da crosses yah him have inna him yard. Cyaan believe. So yuh see how good it is to siddung and learn to know yuhself. Cause COVID teach wi dis, yuh know. COVID teach wi fi be self-reliant. COVID teach wi fi cook. COVID teach wi fi cook. COVID teach wi fi look inna di mirror and know seh, yuh see all a yuh flaws dem. COVID show wi all a dat. Enough things COVID show wi. Yuh hear mi a seh? COVID show yuh seh yuh haffi siddung and spend time wid yuh youth. Have a moment wid yuh youth. Di longest some people get wid dem youth, di longest dem get wid di youth dem a inna COVID. Because a never dem haffi deal wid di youth. Memba di helper haffi stay a dem yard. Yuh understand? So, more time when wi come on pon di internet and a reason, enough people nuh like di truth because a di truth wi a talk. But people, mi a tell unu dis, wi haffi give thanks. And every day wi get up and wi complain. Dis nah happen fi wi. Dat nah happen fi wi. And dis a gwaan and one bag a stress. But wi never siddung yet and be grateful for what is happening for us. Why we cannot be grateful for what is happening right now? Why wi haffi always a complain? People a talk bout dem need breakthrough. Bwoy, mi need a breakthrough. Yuh know much breakthrough some a unu get already? Yuh know much breakthrough some a unu get already? Eh? Yuh know much fake Christian go baptize inna Christmas, inna COVID? Eh? Because dem seh, "Bwoy, how dis a go happen and how dat a go happen," and dem go pon pulpit and pastor baptize dem and gwaan all kinda ting. None a dem people a nuh Christian right now. None a dem. Move unu dirty jungo bongo dongo. Unu cyaan trick mi. Enough a unu weh post unu langy piss up pon di internet so. And seh, "Bwoy, yuh found di Lord and Jesus is di way," and one bag a supm. Just because some a unu get a pregnancy scare and unu never have no money fi go dash weh di belly. Nuff a unu get a AIDS scare, like a STI scare, like unu get chlamydia and unu think seh a AIDS unu have. Unu ketch supm else and unu think a herpes unu have, and unu seh, "Jesus, only God alone can save." Di only time dat unu call Jesus name. Di only time unu call Jesus name. And unu seh, "Jesus, woah, if mi ever get outta dis, and if mi ever get outta dat." And unu get outta it and unu gone back to di same dirty life. Di same dirty life unu gone back to. Unu know mi know unu. Unu know seh mi know unu. Unu know mi follow unu. Cause if unu never post it, wi unu see it. A unu same one over pink wall and Daydream and a chat people. And none a unu weh a do dem something deh never look and see seh 2 year ago unu did a seh unu a serve di Lord. And unu is a changed person and unu born again. Memba unu dip inna di water so. Unu dip inna di water so, unu dip inna di water. Cause unu mek unu friend video unu and unu family video unu. Think all unu can bloodclaat come and come talk bout unu a pray fi mi. Yuh better pray fi yuhself. Mi nuh need unu prayer. And God cyaan go unu no message fi gi mi. God cyaan go unu no message fi gi mi. Mi a tell unu. God couldn't ramp and mad fi come gi unu message fi gi mi. Unu a idiot. Mi alright. So as weh mi seh, we have to be grateful for what we have going on. My baby mother Tina, we have to give grateful. Memba seh, alright. Here mi learn as a youth. Here mi learn. If yuh go a yuh bed and yuh nuh have nothing, yuh fi still give thanks when yuh wake up. No, mi nuh want a message. Mi know your message already. When yuh a deal wid Annie, when yuh go a yuh bed and yuh don't have nothing, when yuh wake up in di morning, yuh must give thanks. Why yuh think seh di song seh, "Lord, I thank you for sunshine, I thank you for rain, I thank you for joy, I thank you for pain"? It's a beautiful day because we wake up and we stretch. We wake up and stretch, yuh know, and we can see outside and we see seh, bwoy, di day bleaky, or we see seh rain a go fall, or whatever we see. But yuh know much people cannot see? Yuh know what people don't see from dem born? Yuh know much people were seeing until they were 30, then they lost their sight? So there's everything to give thanks for. Give thanks for my eyesight. Give thanks for my nose that I can smell. Give thanks for my taste. Yuh understand? Give thanks so I can feel. We fi give thanks fi all a these things. We nah give thanks. All a unu jump up a follow dem likkle youth yah a talk bout guzu and guzu and guzu and guzu and guzu. All some big tough bloodclaat old man a talk bout dem guzu down. Unu rank and smell a shit. Bout unu guzu down. All some gyal a talk bout dem fully guzu up. When mi look pon some, dem stink like bout mi guzu down. Look pon yuh, bwoy, yuh guzu down. Which part a yuh guzu down? Yuh stink a shit. Bwoy, yuh guzu down. Which part a yuh guzu down? Everything unu a run wid unu dirty bloodclaat bout unu guzu down. Guzu down mi pussyclaat. Eh? Bwoy, yuh guzu down. Yuh smell like couscous perfume to bloodclaat bout yuh guzu down. Move yuh bloodclaat. That's why some a unu nah get no breakthrough. Cause hear why some a unu nah get no breakthrough. Unu nuh glad fi nobody else. Nuff a unu deh pon internet a put up bout unu well want unu breakthrough. Unu breakthrough nah come. Unu breakthrough nah come. Not until yuh let go di people dem outta yuh chest. Not until yuh let go of di people dem out of your chest. Yuh spend so much time having up these people, that's your day not coming. Your day nah come all now and yuh a wonder why yuh nah get. Yuh nuh look and see seh yuh a suffer. And people weh more less fortunate than yuh a live better than yuh. Yuh have more than dem, but yet still, yuh still have problem wid so much people and yuh have more than dem. Some a unu a wait pon breakthrough and breakthrough and breakthrough and breakthrough and broke, unu a go bloodclaat broke up. Unu a go broke up. Let go di people dem. Why unu cyaan genuinely happy fi somebody? Everything a shoulda me, a shoulda me, a shoulda me. This again what we must give thanks for. We must give thanks. Bwoy, I don't know what I'm going to eat tomorrow. But I'm still grateful. I'm still grateful. Heavenly Father, thank you for this day. Cause memba seh, even mi nuh do it sometime. Mi nuh give thanks fi di food. Like, a when mi done cook, eat it, mi seh give thanks. But yuh know, we must give thanks and seh, bwoy, we able fi provide. Yuh know much people